autonomous council pen kang vai pon ke chikloyan thom kali chikloyan ta pleplela la si la song bong pen alangli kam klem pon pe po bangke itum alangli tum ke bok pon tan tum kroyoni athema ke dam ta alangli VDC chairman long le prang la pen election thur the prang stami alangli mithang akhi jungjung pen tang kabi pin kisik sagadim la sona dem ta alangli ring stami tukdam lo siang thek do dikrong stami la son tukdam lo ne pen lower hab jan stami alangli la son si dol kapre ka dem stami alangli mithang khi jungjung pe stami alangli khorot lo la bangke nilitum kalirong asor pa stami arju pental ang tuma manenang thanun the la pente akwalangli la son si chipaduk lo ke dam tang ho stami kapre ka long pen hang pen chirap pen alangli la son thirang la pen hon sita pipon long lo la pen akola corona ru sitami irrigation sampan sabun la pen sanitizer la stami la dhonsira rong kang penangan arong along la sona kisu abur ki chipajok nei phan liblet print si tumron ponlong lo la pen alangli along arong stami than pon lo la pen amitha non VDC chairman po bangke alangli autonomous council pen alang top kethe ding namatan tum chorop pik lo ni tum hin pen alangli phan kangwai porapon mo tami chiklo yana velang apasi ladake council pen ateng pen bate block ateng pen kam pene ne ki piponje bangke apor long nun dela la pen chingai ponlong lelang athema chiklo yan ansi do chorla chiklo yan ta avela asi kiwang thujilang apor bangke ki claim ke dam ka do ave bangke la ke nitum ka do ve chingbai pon sarsi nitum claim pon po la se la so teng pen alang ti phan ji Niso Terangpi khai pi phan karbok pon alam bangke nitum sitame ki claim pon pe pin po bang nitum ta kroin edal la se pini tum APHLC claim bang tum la so karbok pon bangke nitum sitame ke charge pon la pen ke chilang pon bang hala lam checking ke de posin tum tala masa counter bangke bala so lam boy bang tum te pi ponang ko sila ansin lam te kumada bang se Niso Terangpi ke happy kam claim place ko dun dun te plengalo ko kumada bang se pini jong nong hat jong lang tum da thek long po la media long tami press media lang tum pipon APHLC la top phangcho sangho kha se la kiningje pon la sikado ve sankura ras tami thekon long po lang sumsi pini VDC chairman cheklen tlom thon jon thom pleng data alang tin thang asai ta claim pon pi ko lam alang tin sikar bok pona po tin ta thek lo pasi bala sa media na thu bala anutina nona kai ke phun si order pasi la so phun long thek lo pasin tin ta la bang so alam lang thot lang boy nang ko na ni ke pusi ko man ne lang ni kam ek claim chile ji lo sona ri mate sab sa porna lang lasan se alang li kam claim ji ne pen kam claim ta mitha ninghang jungjung pen kali kado ve chingwai sar pen si claim ji la dhonsri angkang kado ve arada tum pen la pen members pen an chingwai sar pen si ason tina kamamu sitami claim ponji president tami ningje lo ya semet pet pinile tum kewang nangkok bang ke Lamklar pinangkok bang la loje non hejong si ni ya sos mane news along eklang dolo APHLC Dhansiri rotum bu selang tum ngachit pu la si Mohon Singh Tokbi la pen thangchu sangho la tong tum bang thom si press mit pilo asalas dak kidong dam dolo la tum bang ke Niso Terangpi bang ke kam claim ke development na men pen la rata phan thai thana claim ke bu si ga chiyong da si lang li tum ke pu la so statement lang tum ki put pondo je Niso Terangpi chiklo yon joni ta chiklo yon ni yon thom chairman long da ta karbiara phan thang da kam claim pit pon thek thek pusi kada ki jong pondo la sila solong bangke ni tuma president minang than lo je alangli bangke election thurthea ko amen thanga ki jungjung bastane Dhansiri ang tang bangke la dagin tum kar bidat kale lo belek khailong sitame kona pen keno rani mane arong tinge pet sitame aki ongdung arong bangke asabet sitame kira bange pajir damnong lo asila solong pen si ako anso se rapon thegi mini pusi ke damtang ni batai hini sami election thurpon lo aso pen sitame kona ni gachi tonte joini si election bangke haipon unne de lo sitame boy pis sitame aja pen punan sitame alangi bangke ki claim thulji aning hanglang kumasi akon ni claim pen punthlang jong se awar side do kumasi ke damtang po bangke BJP long chipok dondo la so BJP long chipok ponde pen athi
bang bom pen non bang ke dam tang musik ni phai kre pho 16 June 15 June ni Karbi Anglong Autonomous Council CM sarake hai pen alang le phan rap phan paklem pinang pen si alang le phan ni takimi bidi singwai pon la si order tal hen la 15 June order la si APHLC alang le tum press conference do chiklo joni yon thom pu la bang ke karbok isi aja taklem dekte bang ke la bang ke lam chobai la bang ke alang tum batai la bang so lam pa chobai la ke non dhonsuri rap dat phan kale lo Karbi Anglong Arab Hansila tumke batai pacoba eloje mantune ki re-election mantune ke kichia so phana mening thanji pula so men pen batai la tum bangke pacoba lo sinon dus tame Karbi Anglong ar agdang pi bangke puram dela da dhon suri Arab Hansila tame ke pacoba ye Hansila tumke ka po isi bini bangke ciklo yoni yon thonget ciklo penta Niso Terangpi bangke aja ta claim thek bangke la tum bangke la bangrap phan pacoba thilo la bangke chengsia lam lo asupena don thu bangke la lo eldak election re-election recounting polam do alang tum kan ninge do la recounting bu bangke kedam tang 2017 ningkan bangke hola sot candidate dolo la bage mi jase met pet ka chedan bangke ilitum la BJP hola soke Prodip Dipusa la pen Robi Timung la pen sot Robi Teron la pen Raju Timung la met pet ilitum Karbi atum dak bang ke homnia candidate do kolos tamme ke chengsi hola na 2016 17 15 16 men chipaduk ta Karbi ara phan an paching thur ponji pojoni si Niso Terangpi karjap lo office tamme hala sahut tamme Karbi ara phan ke thak gunji phan si la Raju Timung la pen Robi Teron tamme da narjap dunde ta joini si hola sota hawi de dello asupen hawi de pen office tamme ko 2021 ta ko puthot election do thilo so bangke tilutuma hasnu bangke la bangke BJP lo APHLC pu akora ki minang klang tholo chikrong tholo bang Mohan Singh tok bilo la supena ko kaprek Karbi Kennedy la bang Eldrin Teron setam hela sota kar hokpet bang ke Mohan Singh tok bi jong si nang thudun de ta sonte Niso Terangpi ke hailo asila soke hailo logot bang ke example danon ta litu video jong si counting hole jong si counting hole ACC camera ACC TV ACC camera jong si hokpet recording do pute hodak recorded duji labang ke tilutuma hasnu ke puwe kloje Mohan Singh tok bifansi pulo nang lijong si nang thodunde asonte nili ke hai helo pusi tilutuma hasnu ke puwe klo labang ke non ta jong si CCTV counting holalong CC la so record do posonte la si peneji la sala so tin suma thalo ja hokpet bang ke Mohan Singh tok bi ke tilutuma ejen bon pusilit holo sama thanang ko boy pusi tame non ke nili tum BJP ji pok gun pet lo boy pusi tame holo so ke nili tum BJP ke leader lang posi matharam nang tok nili tum ta la sila dak bang ke pini yetu news ke klang along itu recounting hot pusil ki lang le tungi pusa recounting bakada ke question masih bang velo aku jong si recounting do awi pusta melang tum RTI mari lo telang tum long jike la sila po analam bang ke ili tum dhonsuri ili tum da dhonsuri rat pan ke alang tum apong Karbi Anglong ar katok abi Karbi Anglong arat pan kapat cobai ason thot ili tum Karbi Anglong dhonsuri rat pan ke nang chong thueng yelo thada bang ke la sot 2021 ningkan tilutuma hasnu ki hai hot ke ada ki recounting question masih hai bangwe kasila bangke tuteli mane kal bangke kapat cobai asonak thaksila tengga phong pa cobai asonsi nona dhuju ta me dhonsuri rat pan cobai te un thuji mini pusi penelo tumangke pini jasemet pet pini statement mangke pilo tapela so dun thubangke lalo ilitum mathalo ja CM sar stame kedam tang ningkan kithom pli ba ningkan photoka prang si ala Niso Terangpi la party BJP party long chipok gunde ta sonte chipok gun pen si power system lo piesonte pini bangke dhonsuri ara pangke chetang klub ke unis tame isi hini bangke arong tin stame kile damji abar sai long dia porlo ate pini bangele tum je theklong no nile ba scheme ka do bang upen stame non herjong hala SPS series tum pulo ciklo yoni on thom pulo ja ciklo yoni on thome plengkilang polisi ta non herlang ciklo yon ta order kala 15 June mati ha ta 15 June mati tame pini ilitum Karbi Anglong mane Karbi Anglong Karbi Arat dum na dhonsuri along rong toksiner kep Karbi ang rong Dhansiri hawar bangke litum daga constituency bangke belek abim ben litum pangbar nangne athema daga bangke sensitive o lapen ke litum papi pik an lang Dhansiri hawar bangke papi pik lang posi daga bangke litum aprang chu gadam tang emisi election hota dak alangli thek muchot ba Dhansiri hawar pote alangli kachipaduk thek nai ko bangke kaduk kavita ching la sirat pensi chu gadam tang apor usame independent man stame thur nang gusi alangli sayok je pen rat pen kachuning ri pen se alangli ki thur nang lo alangli hem asai du uang bong stame alangli ilitum Dhansiri rat aphan akisung nang thek long se alangli nang kabor I pilot la se alangli inut
high school teacher science teacher pulang sta alangli sakuri alangli orangawar saiban stame alangli curian depsi alangli election gitu lapen alangli remboma por hustame alangli development bangke alangli claim klepin pa bangke alangli pan pune athema non langdam lanang penang anadim alangli sen gravel atau waripon do dak alis tame penang andola pamopen nilitama president man stame than lo ringwell stame non amarla RTI mari ko stame alangli Niso Terangpi kona nasi kami klaim bangke alang tum tek longji lapen ke Niso Terangpi akahai pi Niso Terangpi alangli ke klaim ke dam adim yong se alangli tum lang daming tungduk polotenil tum japon tek kona nasi Niso Terangpi akahai pi Niso Terangpi kami klaim nilitum japon tek lasi non stame ladak Dhansiri hawar bangke litum dhorom cipuang ne party cipunang ne lasi Niso Terangpi alangli non VDC chairman ke long stame alangli ciklo jonda pleng pelang nikre phovela nikre phong bong stame non bangke pamopen ilitum akahai tum nang khan iglo non nikre phong bong stame ilitum aphan alangli tum bor ipen state along alangli tum jingwai jingsai pen non tuwar stame ilitum ningkreng lo te theklong po karbia rong troxinar ke dobari marong bangke non ningkreng lote tender call po atuwa stame muning angbong bangke litum jehelat long po lasi non bangke las mises bang lahen lot dak litum Dhansiri hawar bangke litum party cipunang ne lapen dhorom cipuang ne kaduk kawe non APHLC long eklem ko stame non APHLC candidate juga tang candidate non pinya ni alangli elong bak tuwari pidam doloma ringwell isi bak pidam doloma alangli elong bak cepat lang thekma lapen non penang anatum han pota pinene lahage klem pita doloma awe sta Niso baido bangke alangli ke rembom unaho same alangli bangke penang anang rap lo adim same non amatanil tumpak lang lap thek kunanat sike rap makyong dung adim alangli rap lo lasi kaduka we phan same chuning rilo dak bangke APHLC long eklem abang pu bang pi an same dak bangke not elitum party lang nang ne dak abangka abang pi silang ning abang pi alangli aot adur hala bangsi litum bangke lang ning lasi Dhansiri hawara bangke akinang sot ke litum Niso baido hinlo alangli son akaching kime alangli son rat pen kaching pi kacethan hemi jangri kelang pahoman thek abang pi bangke Dhansiri hawar bangke non market thek long lela lasi kaduk kawe Dhansiri rat aphan nilitumai pen chuning rilo alang lituman same Niso baido lang ke claim ke dam cirap rap pet pen alang lipan ansose litum angsong kapale dun su thagi phan lai litum ho or pidun onang pose nilihin men same chuning ridun la